de leur voyage, ils n'avaient pas traversé le début d'une moitié. Nyctalope, Catalina aperçut leur contour dans le crépuscule et l'étrange étendue étalée à leurs pieds. Un sol de mercure baigné sous la lune. On dirait un point d'eau. Le colosse scrutait les environs avec anxiété. Le danger ne pouvait pas être plus grand. À son tour, Catalina tressaillit. De fait, ce ne fut d'abord qu'une rumeur au loin. En avant rien, puis les feuilles des arbres se mirent à frissonner. L'air aussi avait changé de main. La lune affolée tâcha de recoudre ses cratères en toute hâte, rameutant les nuages à tête de chevaux qui fuyaient à sa suite, des nuages, chevaux de guerre qui, en passant le gué, avaient gelé dans la glace et n'avaient plus que l'écume pour cavalier, des pauvres bêtes évaporées dans l'affaire, happées par l'histoire et ce qu'on s'était raconté pour oublier les dictatures des chevaux qui préféraient encore finir dans les nuages. Catalina essuya ses mains sur sa robe mouillée de peur, car la rumeur grossissait. Ils arrivaient par groupes isolés, solitudes aimantées, rescapées à l'appel, qui s'aventuraient à découvert, comme répondant à un appel secret et mystérieux. Mais la peur qui les précédait en pestait, elle débordait les aides et les collines, une peur de migale, défiant la pesanteur. Catalina et le colosse s'accroupirent. Le point d'eau n'était plus qu'à quelques mètres, ils marchaient en rang si serré qu'ils se touchaient presque. Une transhumance qui se pressait tout empêtrée de boue. Et l'on arrive encore qui se marchait dessus sans vergogne. Pour ça, la misère ne faisait pas de quartier. Les chiens qui grattent à la porte, à se désosser pour des miettes, des vieux boudins. Le visage du colosse était sombre et l'effet des astres cette fois-ci n'était plus pour rien. C'est un piège. On pouvait voir le fleuve qui serpentait depuis l'autre bout de la forêt, un cours desséché s'en allant par plaques, un fleuve lépreux. C'est un piège. C'est un piège. Car il coulait, les capitaux, il coulait, il déboulait au point d'eau à grand tourbillon, des capitaux qui avaient capitulé et qui s'en allaient au bouillon. Certains avaient trop compté sur les autres ou s'étaient rendu compte trop tard, des capitaux flottants sans queue ni tête, et qui n'appartenaient plus à personne. Déjà, depuis longtemps, mais qui coupaient quand même comme des couteaux. Les fuyards irbeaux agitaient leur cartilage et rappelaient qu'ils avaient payé, ouais, pour ça. Ils s'enfonçaient mousants, patinoire mortelle au milieu des débattants, la boule recouvrit bientôt la bouche, de sorte qu'on ne les entendit plus crier. Leur mort s'agitait encore, tentant en vain d'atteindre le point d'eau là-bas. Les plus vaillants tentèrent une dernière sortie, un baroudonneur d'espèces totalement pathétique. La boue les engloutit à leur tour à l'avenir, complètement. Ne flottait plus à la surface que les capitaux, comme des poissons crevés.
C'est le monde qui fuit, Catalina. C'est le monde qui fuit. Ouais. Oui, le monde fuyait par tous les bords. La matière en était toute suicidée. Alors il reste que nous deux maintenant, hein, et les éléments. Qu'est-ce qu'on fait? On va pas mourir. Le colosse leva la tête. Il vit le vent éparpillé, les nuages chevaux et la lune au loin, comme une mer attentive. Il se dirigeait vers la mer de sel, la mer de sel au bord du monde. Non, non, la rassura-t-il. Nous ne mourrons pas. Pas maintenant. Catalina fit semblant de le croire. Son colosse était si serein, presque lumineux. Elle prit sa main de fer dans la sienne et suivit les nuages qui déjà gravissaient les derniers vestiges d'inhumanité.